Çocuklarda horlama ve burun tıkanıklığının en önemli sebeplerinin başında geniz eti ve bademcik yapılarının normalden iri olması gelir. Geniz eti ve bademcikler çocukluktan itibaren vücudumuzda bulunan lenfoid yapılardan birisidir. Özellikle geniz etinin normalden biraz daha iri olması çocuklarda sık sık karşılaşılan üst solunum yolu enfeksiyonlarına, bunun akabinde sık antibiyotik kullanımına sebep olma zorunluluğu ortaya çıkar. Beraberinde geceleri horlama, ağzın açık kalması gibi sorunlara yol açabilir. Genzin rahat çalışamamasından dolayı ayrıca kulaklarda da kulak zarının arkasında sıvı birikimine yol açabilir. Bu durumda eğer tedavi edilmezse kulaklarda da kalıcı işitme kayıplarına sebebiyet verebilir. Bu problemlerin çözümü olarak öncelikle bize gelen hastaların eğer o anda da aktif bir enfeksiyon geçiriyor ise öncelikle tedaviyle bu enfeksiyonun giderilmesi, yoluna gidilmesi ve akabinde de eğer hala netice alınamıyorsa cerrahi yola geçilmesinde yarar vardır. Eğer kulaklarında da problemin olduğu müspet şekilde teyit edilmişse bunun da beraberinde aynı işlem sırasında kulaklarına da gerektiğinde tüp takılması yoluna gidilmesinde fayda olabilir.